Produk lokal, pasang AC-nya di Talu Banten aja, nggak usah jauh-jauh. Cintai produk sendiri. Di Dodi Service deket Toyota. Finishing, ntar lagi selesai. Tertungging, tertelentang. Guys, kabel-kabelnya semraut. Hancur guys, dihancurin. Hancurin sama abangnya nih. Pasang AC. Apa merek bang? Sarden. Sanden. Sanden. Sanden no. Sanden no. Sanden. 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 Iyalah, abang-abang ganteng tuh masukkan ke YouTube. Biar terkenal ya kan. Pasang selang kita dulu guys. Oh dinam, ada resentrum ya bang? Hah? Bagian dalam ada ya. Di dalam ada elektrik. Yang mana lo? Ya, No. jengokan wajah bang tuh kan kenal memang. Pasang AC. Selesai guys pasangan AC. Mari kita pulang. Banyak kernetnya bang. Banyak kernet. Kita nggak usah pulang.